Eni lok ma winyone pe mit dok pe mit i lira ka ma kombeddi dano aye adek mego ki lutinone aryo ma kwo gurweny i yo nge nek ma kinekogi ki muduku gin ma winyone pe ber dok pe ber. Wadok wacit kombeddi kwene i Apac ka ma lutic macon ma gutiyo i gamente macon kombeddi gimito doto gamente i kot pi cul ma pension ki gratuity ma megi ma pe tye ka wot nyo tye ka bino. Amito bene dok wanen kong ripot eni ka dok odugi. Awer tic kede moga ma obino kwanyo tic tetek ki i Apac district ocikkere me tero district oko i kot man awopere kede koko me pe culo centegi. I lokkere atutut i ceng abic, John William Okwir, anywale me wi Rao Parish i Gomola Ber i Oyam District ma obino tiyo i Apac, otito pekki ama en enwongo akwaka oko kom cul. Appointment anwongo i 73 1973 ate cako tic i Lira macalo community one sister. To i yo nge kunu ate nongo cross transfer 84 ate bino Apac district acalo senior community assistant acalo senior community assistant ate tic Apac kanu ate yado ate dok i kwan ate nongo certificate me diploma kwan i somo i piny. I kare ma adwogo ate camo applying me bedo promoted to assistant community officer title ame nongo myero diploma holder kare ma abedo kwede me bedo assistant community officer. To i kare me applying response moro pe obino bedo tye ame an onongo atye i scale U6 tek atuno Apac dok te dwoka i scale U7 upper. Pi tyen kop ango? Pe dong angeyo pingo ento yo nge cen nongo surprising an 2005 ame an acoyo application me bedo promoted dok restructuring an oko ni mono post me community me assistant tye abolish kun atye tye ni an dang post me community assistant an nongo abedo senior community assistant acoyo appeal i kare ma acoyo appeal te kobo ni mono akuri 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 ka dong awoto bot kao human ocwale keken bot ngo human resource office otyeko human resource office akobi ikura adwogi me appeal ate kuro naka i 2010 i dwe me apar nino 14 ate cako miyo pension keken nongo labongo gratuity adong i mwaka abiro me bedo me clocking 60 ame myero aya kede tic. Appeal ni atero copy mere i ministry na kede i public service me mono gin pe tye ngec i kom ya i ticca nyo district en atye koko. Form ma an apongo omiyo apongo form odoko tyen angwen. Form ma apongo ni olwongo ni ngo claim form. Atye kede pension arrears claim form. Apongo odoko tyen angwen. Me abicere en awinyo awor dok okobo ni dok odwogo opongo. Ento man amito mwaka abic ame abedo pe anwongo pension ni me pension nongo pe bino ni from 2006 to 2010 ci an amito arrears ame dang a claiming aya kede gratuity me mwaka 32 ka in 73 to 2005 ame okwanyo atye pi 32 years. I kom kare man ame otic ca gamente apol tye ame ogero ot obedo dok obuto iyere kede otinogi tye akwan aber ento okwir kede jo ture tye ame obuto i ot lum cege Josephine okok ni manono. Cakke medo tic adwonge ni dong te dong bedo pe. Ote bedo paro kit kwo otinowa dong kit ame abedo kwede. Ba latinna me namba acel okwano dang te gika i senior four keken. Aman latinna ni tye alelo i dye Kampala. Eka anyakana me namba aryo amani-ni tye apwony ka lira kany en, pwony-nyi en obedo pwony me nursery. Nyako acel dong tye apaco te bino ngo ama i dona moro ma apuro aculo latinna ca kede cinga me wot pwonyo dong ka tic cinge kedo wic. Eka amani dok awobina dok okene me namba adek doki. Awobina ni openyere i kilaci angwen loro kany eni. Aman awobina ni obedo do paco kan nongo tye apenyo papere, Baba, man do atim ngo? Nyako acel tye openyere oko i kilac abiro. Nyako acel tye okato oko i kilac abiro dang openyere woro ma ce i abicel. Naya, te kelo dong par atek do i kwona. Naka aneno atye ni yot koma pe tye. An atye kede pressure me. Oguti Elong Thomas ma obedo ran a pensioners i Apac otito dong tyelo tyelo ma gin dong obino wot kwanyo oko i kom district me Apac. About 30, 30, 30 to 40 there pe tye anongo gratuity kede pension gi. Me mogo dong rii all the way from 2018 pud pe kono orumo. Now most of them have started to be by beggars. Since wan luwe mono temo bini i district level oromo oko, tam ma tye ni a mobilizing pensioners ame tye kede gupu ame romo tuno Kampala. Wan dong kong onwong covering letter from the district. District myero ocoyiwa covering letter ni list me pensioners ame aco piny obedo jo ape onwongo pension kede gratuity gi for this period. Dong gin eni acwalogi kong dong inen komgi me moko ni gin pe obedo ghost. That's the last attempt I'm going to do. Jo okene dong ake omakogi otero district oko i court ento group a pud pe owoto i court. So wan we wot Kampala eki wan otuno Kampala itamo me nongo ni kunu dong wan o hitting a, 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 hard, a hard nail odwogo ocoko district otero i court. Man nongo ni bal tye bot district. Akwako tic kede lim mucwalo i apac i aryo i pyeraryo i aryo i pyeraryo wacel. Tom Superman opwonya ma obedo Executive Director me tak otito ni manono Auditor General onwongo ni. Oculo cente ame tye bilion acel ni tonnere 39, man cente me Uganda, bot jo mogo ame oko ni onongo obedo gam pension ento komgi ne dok pe, man lwongo cost, gin miya acel abicel. Awopere ripot ame Auditor General ocwalo akwako tic kede lim man pi pensioners i apac. Ka ma apac man Geoffrey Okaka ote kobo ni manono. So ordinarily these pensioners they are genuine except that they are pensioners of Apac but they were shifted to the payroll of Kwania so we paid them from Apac, vote of Apac and that's why they're saying they are non-existent because they do not exist on the list of Apac but they are on the list of Kwania. Pi lok angeya i wan Luo Television, Jasper Gwel i Apac District. Aparo tutwal me neno cal ki dwon enoni. Pat, dako ni wabedo ka loko lok kom lutic pa gamente ma culle either pe bino oyoro onyo pe bino oluwo. Eni me neno pension pa ladit Williams, John Williams Okwir, otiyo i 1973 i calo community development officer dok ka pension-ne dong komedi mwaka abic ma tye ka wire iye ka following up pension ki gratuity ma komedi bene ineno bene lutela mukene gitye ka confirm ni ada koko gi ni tye valid gitye i list ada me nongo pension kekene pension nying gi dok tye ka mapat ci ka tye ka mapat pingo pe kiyubo dano weng ma gitye i offices ego ni kiketo gi i office me konyo dano mapat pat pien in bene mapat diki ma i o mwaka 70 icito ka wire i office pa jo moni so ka in itye i office eno ni myero inene ikonyo jo ma nene gutiyo ineno we. Atamo ni loko pension ki gratuity ki ngo ma time ni ki bota aneno calo odoko project pa wegine. Project nining ni cene tye, jami weng tye ento in ngat moni o i opici iwaci ni kiketo nyingi ka mapat. No, nying kiketo ka mapat, jo ma nongo tye ka filing record nongo gutamo ngo ma dok guketo nying ka mapat-ti? Where is the mistake coming from? Aya dong ka mistake eno confirm obino kumano, when you double cross ma ni itye ka making payments kiwaco ni double crossing onongo errors tye, what are you doing to fix it? Pien an. Meanwhile, ngat otiyo ni tye ka deno can, family tye ka deno can, kun kom cene ma en omyero obed ka nongone. Calo kombeddi an pat Larubi pien awaco nyinga ocito Kotido. Pien ka. Nyinga ocito Kotido, pe neno pa jali, tye apac, nyinge tye Kwania. But again ka ineno bene Kwania ki Kwania ki gino no myero kinen bene ni okay by by default kono boda kono ngo ngo gini still you pay cene pe ki boda ya Emma account ma an atye kwede I have a US dollar account ento ka in iketo cene kunu ma iketo Uganda shillings pud cito kiloko bedo ngo Ki kunyo ni gin pa muno me e-transfer ni. These are automatic things dong lakwe lok ni wakwanyo nyingi in itye i Kwania kono dok misplaced. Kombeddi wek awacci kong gin mutimme. Initially, an ma atye ka lok eni, aa ki i Okojo Ngako. Now, Okojo Ngako con nongo tye weng i Omoro District. Ento ki ineno kingolo aloko lumo ni tup nucune kikwanyo kibolo kwe kidwoke te Gulu City. Ento ID ma atye kwede. Nyuto ni an pud ango? Atye latin ngo? Latin omoro. Itye winye? Ento kome dong ipenye kekena atye omoro atye gulu. Itye gulu. Eh? Atye gulu tyena kicel onyono ngo? Onyono omoro. It's the same thing. Confusion mere just by border eni ma kibedo ka ngolo districts mogo matino tino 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 ni should not stop certain things from happening. Dok, Peko pa jo ma tye i pension dit. These are an lok ka pension Emma aloko ma ager i kin mukene waci ni jo ma ineno gitye i pension these are the most honest Ugandans we Yes, ever had. yes, yes. Forget about eni ma gin dwoyo kono pajero gitye ki ning nongo guruko tai kita wan waruke kwede eni. Eni mene mere weng ki wai mere ni kono gin ango gi kenyo. Pien gitye mere i office ni akwano ento kwanni ma itye ka kwano itye ka konyo dano ki ning. Jo moni ma gukwano ma yaka yang gukwano ma gutiyo tic ada ni gimito limgi Gutiyo pien tic pe labongo- gukwalo labongo- cene yes. pe guketo cing gubedo lwet gubedo tye. They worked honestly for this country. Treat them with dignity. Ominigi woro moni ma gutiyo eni. Ento ka ni wan wakwano twatwal, paper ni myero kong wanen. Ineno ngo i paper na? In aye pe icoyo i tic. And jo, jo ma gitye ki pension pat ene, iromo wa kombeddi icito inongo ka ma dong gubedo iye ni old age, wa gang mo nyo kono mutoka mo nyo kono business mo ma guyubo peke. They own nothing. They own nothing pien gutiyo tic atir labongo keto cinggi. Pensioners ma ginongo cene kombeddi ni, They never planned at 40. They are planning at 60. Ento wan eni mo watye ka lok kome ni at 40 we are, we are not less than 40 we already planning ni lutina bibedo kwe myero atim gin kuman wek neno watimo gin mo keken ma tye in our capacity wek wanong cene lutino wa bed maber. Ento wegiwa wa yaka yangi gitiyo matek i mwaka 40 dong lutino gi weng okwano tyeko. Gin dong gidok gangi nongo myero gudok ki cenegi wek bene ka gitye ka investing business cen kany the business must have continuity. Ento eni pe dano weng ca weng nywere nywere ee kono cene pe oo kono gin ango orem no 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 no.